ghuruwâ. Antos ghâllu neng ghir songay rèya. Kebetulan neng Sèttè nèka bâdâ songay. Antos ghir songay. Kan pas èkoca' Sunan Kalijogo karena jogo kali. Sejarah berbicara tentang Wali Songo, berapa lama Sunan Bonang sè menghilang, sè èantos bân Sunan Kalijogo? 2 taon abiddhâ. Kamma bâdâ santrè ngantos ghuruna dâlâ 2 taon? Mangkèn ta' osa 2 taon, 2 arè bhâi mangoca', ma' kadhi coko-coko bân kèyaè. Orèng Madhurâ nèka mon la ghuruna adhâbu bhâghus, ghuruna ampon ngoca', langsung parcajâ, ta' osa rus-urusan. Kan mon tanya'aghi dalil tahlilan ta' tao. Dalil sabellâsân ta' tao. Dalil molodhân ta' tao. Anapa? Karna molaè lambâ' bilâ ghuruna morok, langsung ètoro', ta' osa ngurus dalil. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabul fadilah, para kèyaè, para seppo, utamaèpon sadhâjâ kepengurusan takmir, kepengurusan Remas, Masjid Nur Rahman, sareng sadhâjâ jemaah, masyarakat sekitar, para famili, para ahli mahabbah sè sempat rabu, saè dhâri muslimin maupun muslimat. Sadhâjâna tanpa kecuali, dhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempadhân sa'at mangkèn, dhân kaulâ sareng para ajunan èpastè bisa muwasalah silaturahim dâlem rangkaian acara sè diformat kalabân tojjhuwân ngèmodhi peristiwa sejarah sè terjadi neng Ghustè Rasulullah, peristiwa Isra sareng Mi'raj. Mandhâr moghâ kehadiran dhân kaulâ sareng para ajunan sè alèngghi sampè' dhâggi' lastarè, termasuk sadhâjâ sè ampon aparèng sumbangsi dâlem saghâlâ hal. Moghâ-moghâ sadhâjâna ècareddhâ mènangka tambâ'ân amal ibadah sè èkatarèma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para rabu sadhâjâ, peringatan Hari Besar Islam, sèttong di antaranya peringatan Isra sareng Mi'raj ka'dinto aropa'aghi salah satu bukti nyata sikap bijak bân kepedulian ulama terdahulu è dâlem menyebarkan Islam di bumi Indonesia ka'dinto. Karena Islam disebar neng Indonesia ka'dinto, para rabu sadhâjâ, teknis dan konsep penyebaran Islam neng Indonesia ta' samè sareng konsep dan teknis penyebaran Islam di negara-negara di luar Indonesia. Kadhi napa, para rabu sadhâjâ, bâdâ duwâ' perbedaan yang sangat prinsip penyebaran Islam neng Indonesia ka'dinto. Pertama, Islam disebarkan di Indonesia sama sekali tidak menggunakan kekerasan dan keonaran. Sakabbhiyânna konsep-konsep yang dipakai Wali Songo adalah pendekatan budaya, seni, dan moral. Dhâddhi, panjhennengngan maos sejarah perjuangan Wali Songo dalam menyebarkan Islam neng Indonesia, mesti tidak akan ketemu dengan peperangan yang bertujuan membela agama. Ya kan, mangkana sampè' samangkèn, para sadhâjâ. Ketika ada perjuangan yang bertujuan demi izzul Islam wal muslimin, tapi menyimpang dari garis perjuangan Wali Songo, biyasana bânnya'an nembuwâghi masalah ètèmbhâng hasèlla. Karena perjuangan Wali Songo nèka perjuangan tertua sebagai barometer. Kan mangkana orèng ngajhâk ka bhâghus nèka ta' osa ras-kerras, Pak Ustaz. Palèng jhubâ'ân manossa mangkèn nèka napa polè la kala Islam kèng ghun coma nyalèthok. Adâ' manossa nèka jhung-jhubâ'ân so Fir'aun. Fir'aun nèka bânnè ghun ta' endâ' nyembhâ Pangèran, bânnè ghun ta' ngakonè Nabbhi Mosa sebagai rasul. Tapè Fir'aun memproklamirkan diri sebagai Tuhan yang wajib disembah. Duduk rinsaran Fir'aun nèka bân Allah neng Qur'an beri sifat innahu tagha. Jarang Allah aberri' sifat manossa dhârâka neng Qur'an nèka kalabân sifat tagha, kecuali orèng sè cè' sarang dhârâkana ka Allah. Nabbhi Mosa bân Nabbhi Harun èparènta bân Allah kaangghuy entar ka Fir'aun mangajhâk kaangghuy iman. Allah adhâbu ka Nabbhi Mosa bân Nabbhi Harun, "Idzhaba ila Fir'auna innahu tagha. Faqula lahu qaulan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha." Nèka parèntana Allah. Kassabâ'ân Mosa bân Harun, karna satarètanan Nabbhi Mosa sareng Nabbhi Harun nèka. Èangkat dhâddhi nabbhi bân rasul yang bersamaan. Èparènta bân Allah. "Idzhaba," sighatta tasniyah. Kassabâ'ân kaduwâ, mangkat ka Fir'aun kabhireng-bhâreng. Èntarè Fir'aun rowa. "Innahu tagha." Karna Fir'aun orèng dhârâka rowa. Tapè Nabbhi Mosa sareng Nabbhi Harun èpessen bân Allah, "Faqula lahu qaulan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha." Sènga' bân Mosa bân Harun, jhâ' bân-srombân acaca so Fir'aun bân palemmes bân pabhâghus, sopajâ Fir'aun merasa terketuk dan tersentuh hatinya. Coba kita renungi. Dhu mangkèn ngajhâk ka bhendher ma' ras-makerras, sanapa mangkèn bâdâ orèng sè lebbi sarè tèmbhâng Fir'aun? Jhâ' ghi' Fir'aun bi' Pangèran, Nabbhi Mosa èparènta, "Faqula lahu qaulan layyina." Jhâ' bân-srombân bân Mosa. Sampè' Kanjeng Nabbhi dhibi' bân Allah èdhâbuwâghi, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Bâ'na Muhammad, dhâbuna Allah, makè la èkoca' Ghustèna Nabbhi bân Rasul, ngajhâk ommat kodhu bil hikmah. Mon bâ'na menggunakan kekerasan dan keonaran, sala orèng ta' atoro' dhâbâ dân bâ'na ghun èca'-koca'è bi' ommat. Konsep kesantunan yang dibawa Wali Songo. Tuh. Perbedaan yang kedua, Wali Songo nèka bânnya' namen tradisi-tradisi keislaman, sèttong di antarana ngènga'è peristiwa-peristiwa sejarah sè èangghep penting dighâli hikmah bân manfaat. Dhâri cakangnga ulama lambâ' sampè' peringatan Hari Besar Islam diterima negara sebagai hari libur nasional. Saèngghâ sapanjang masa pagghun èkènga'è. Bilâ bulân Molod bâdâ Molodhân, bilâ bulân Rejjeb bâdâ Isra. Lha, target ulama lambâ' sè namen kabhâghusân panèka, para sadhâjâ, sopajâ ta' ghun bângatowa bân abâ' sè mampu menggali hikmah, tapè poto-poto dhân ghun panjhennengngan jhughân mampu bahkan menghayati hikmahèpon sebagai benteng minimal mampu menjawab kerusakan-kerusakan karena perubahan zaman. Kan mangkana mangkèn nèka para rabu sadhâjâ, Imam Syafi'i adhâbuwâghi, bâdâ duwâ' tugas sè kodhu kalako dhân kaulâ panjhennengngan. Pertama, jalbul masalih, madâteng kabhâghusân. Nomer duwâ', dar'ul mafasid, mengantisipasi karosaghân. Duwâ' nèka padâ kodhu kalako. Panjhennengngan adhâ'âr mesthè duwâ' nèka. Jalbul masalih, madâteng kabhâghusân. Sè èdhâ'âr kodhu bhârâng bhâghus, vitamin, protein. Sè èènom kodhu bhârâng bhâghus, vitamin, protein. Tapè di samping jalbul masalih, dar'ul mafasid, ghâ-jâghâ jhâ' sampè' kapaso'an racon. Mon kakanan racon, jhâ' dhâ'âr, mènoman racon, jhâ' dhâ'âr. Duwâ' padâ kodhu kalako. Mon ghun vitamin malolo sè èossaè, racon noro' kèya, dhi-budhina mandhiyân raconna so vitaminna. Sabhâligghâ, racon sè èjâgâ kèng vitamin ta' toman so'-maso', iyâ ghering kèya. Kan ghering rèng soghi sareng mèskèn nèka ta' padâ. Mon rèng soghi ghering nèka kabânnya'an vitamin. Mon rèng mèskèn ghering korang vitamin. Lako ta' ambu sakalè. Vitamin ta' toman, jhâmo ta' toman. Adâ' mengngè dhi-budhi. Makè la ghering jâ-kajâ lako. Dhi-budhina matè tengnga sabâ. Pas ngoca' matè ta' ghering, bânnè ta' ghering, ghering kèng jâ-kajâ karo. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Jalbul masalih bân dar'ul mafasid. Tapè dhâri duwâ' lalakon nèka Imam Syafi'i radhiyallahu anhu adhâbuwâghi, "Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih." Nolak karosaghân, aghâjâghâ karosaghân sopajâ ta' maso', kodhu didahulukan ètèmbhâng madâteng kabhâghusân. Maksoddhâ napa? Imam Syafi'i bânnè amodiyaghi kabhâghusân. Napa ma' sanèka, para rabu sadhâjâ? Karena kita dalam keseharian, mon urusan kabhâghusân kadhâng ghi' ngètangè ponè program. Masjid rèya taon dâteng, dâ' iyâ. Nah, kan program pon. Nèka lobâr dhâggi'ân Isra' taon dâteng rè kodhu dâ' iyâ. Sataon pon èghârâp. Sementara karosaghân kadhâng mon ta' tèbâ ka abâ', ta' sampè' dâpa' ka abâ', ta' pernah berpikir tentang kerusakan. Lho, sehingga teknis otabâ cara kaangghuy antisipasi mafsadat bân mudarat nèka kodhu seiring kalabân perkembangan kerusakan, jhâ' sampè' ajhâlân è tempat. Bâdâ modus sè acem-macem mangkèn nèka sè kodhu diantisipasi. Pertama, tasykik, peraguan. Yang kedua, tabdi', pembid'ahan. Yang ketiga, tadlil, penyesatan. Dan yang paling parah, keempat, takfir, pengkufuran. Dhâri sè empa' nèka dhân ghulâ ngangka' sèttong saos sè mungkin panjhennengngan menilai cara sè palèng ringan bân ta' patè berpengaruh. Napa? Tasykik, peraguan. Napa peraguan nèka? Bahasa laènna tasykik nèka ilqa'ur raibah, menanamkan keraguan ka dhân ghulâ panjhennengngan. Nèka bahaya nèka. Orèng sè ta' atoro' karna ta' parcajâ. Orèng sè ta' parcajâ ragu ghâllu. Bâdâ bu-dhâbuna rèng lambâ', "Papa' bhâbu ghuru rato." Mon terro salamet cong eppa'en toro', embu'en toro', ghurun toro', rato toro'. Berarti eppa' bân embu' bân ghuru bân rato selalu memberikan bimbingan dan arahan bhâghus ka abâ'. Pagghun sampè' samangkèn, ghun bhidhâna sè atoro'a la ta' parcajâ. Napa dâ' kèyaè tar ustad dhu ghuru nèka pagghun molaè lambâ' sampè' samangkèn. Mangkana kètab ta' obâ, mon parlo kètab ètambâi. Lambâ' ghun èbâca mangkèn bân katerranganna. Ollèna dâ' remma, jhân salbut. Anapa? Bânnè ta' mimpin bhâghus, tapè sè atoro'a la ta' parcajâ. Berapa banyak santrè ta' parcajâ ka ghuru? Berapa banyak ana' ta' parcajâ ka orèng towa? Fatal. È dâlem konsep Islam, ar-rad otabâ asy-syak, keraguan, parah mangghârakoti ibadah. Asy-syakku fil iman, asy-syak, ragu dâlem iman ka Allah, ta' sah iman. Ragu è dâlem iman ka Ghustè Rasulullah, ta' sah iman. Sampè' panjhennengngan asholat, Allahu Akbar, mangmang ka niyat bân ka takbir, ta' sah bhâjâng. Ta' sah. Panjhennengngan Allahu Akbar, pas kèr-pèkkèran. Akadhâ niyat dhuhur, kadhâ niyat asar. Ta' sah bhâjângnga nèka. Karena niyat bân takbir kodhu mantep, kodhu al-jazmu. Ketika ragu otabâ mangmang, bhâjâng ta' sah. Kan mangkana sorat neng Qur'an nomer 2, sorat pertama Fatihah, nomer 2 Al-Baqarah. Al-Baqarah Allah dimulai dari ayat Alif Lam Mim, "Dzalikal kitabu la raiba fihi." Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. "Dzalikal kitabu," kètab Qur'an rèya dhâbuna Allah, "la raiba fihi," di dalamnya tidak ada keraguan di dalamnya. Allah pon adhâbu sejak awal neng surat Al-Baqarah. Anapa? Napa ghunana orèng maca Qur'an bân ajhâr Qur'an mon ragu ka èssèna Qur'an? Tadâ' ghunana. Dâ, torè, ghi' ghân sakonè' bhâi. Ta' osa ngala' sè wet-rowet. Karna kadhâng pangajiân nèka sè terrangaghi wet-rowet, molè leng-leng kabbhi. Dhâddhi malè kellep pèkkèran. Ngala' tello' conto bhâi. Akibat keraguan pon manoso' dâ' ka atè dhâlem panjhennengngan, terjadilah ketidakpercayaan. Ketika tidak percaya, menjadi tidak patuh. Conto pertama, parcajâ ka ghuru. Parcajâ ka ghuru nèka bânnè ghun lan-jhâlânna barokah, Pak Ustaz. Tapè orèng sè ri'-bherri' ghuru mon terro mandiyâ kodhu yakin bân parcajâ. Sampè' na'-kana' è madrasah maca Imriti, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Bâca jâsâna pamantep, buru mandhi. Makè jâsâna satebbhu' bâca kabbhi kèng ta' mantep, burung sè mandhi. Burung. Maos panjhennengngan sejarah Islam Nusantara tentang Wali Songo. Wali Songo sè sanga' nèka sè latar belakang kakaluwargaan bân orèng seppona nèka sè ta' padâ coma sèttong, Sunan Kalijogo. Mon sè laèn nèka hampir sabâlâ'ân bân sama-sama putra bangsawan. Kecuali sèttong, Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo nèka awalnya, para rabu sadhâjâ, ghi' kana', ghi' ta' dhâddhi rèng wali. Sunan Kalijogo nèka malèng rajâ, rampok rajâ. Orèng bhâlenger. È sèttong bâkto, ngambâ orèng lèbât èrampogghâ. Ternyata sè lèbât Sunan Bonang. Sunan Bonang nèka pottrana Sunan Ampel. Pottrana Sunan Ampel nèka tello'. Sunan Bonang, Sunan Drajat, pas rajina Sunan Giri. Sunan Bonang nèka pottrana Sunan Ampel. Lèbât. Èrampok bi' Sunan Kalijogo. Pas adhâbu Sunan Bonang ka Sunan Kalijogo, "Ghi' teppa'na, ghi' kana', ghi' bhâlenger." "Cong, mon ghun terro sogiyâ, Cong, orèng ta' osa tè'-matè orèng. Ta' osa ngèco'. Jadi sèkèn Pangèran rè bânnya'. Kor kenceng bâ'na nyarè jhâlân sè bhendher, sè halal, sè barokah. Ta' osa nyarè sè dhâri ta' bhendher, Cong." Mon bâdâ cara sè ghâmpang, Bâ. Can Sunan Kalijogo, "Mara bâ'na mon terro tao. Arèya sèkèn Pangèran, èlmona Pangèran." Neng sèttèn Sunan Kalijogo sè katemmo bân Sunan Bonang bâdâ kan pao. Bi' Sunan Bonang, Sunan Kalijogo pakon ngolatè kan pao sakejjhâ', yâ, kan pao abâs sakejjhâ'. Ketika èabâs, dâlem hitungan detik, Kan pao aobâ dhâddhi emmas. Takerjhât. Huh. Ma' ghâmpang ongghu. Bâ'na bâdâ èlmona, Cong. Dan ghulâ ghân samangkèn aghuru ka ajunan, Pa'. Bâ'na mon aghuruwâ, antos ghâllu neng ghir songay rèya. Kebetulan neng Sèttè nèka bâdâ songay. Antos ghir songay. Kan paè koca' Sunan Kalijogo karena jogo ka kali. Antos ghâllu. Ètinggal bi' Sunan Bonang. Sejarah berbicara tentang Wali Songo, berapa lama Sunan Bonang sè menghilang, sè èantos bân Sunan Kalijogo? 2 taon abiddhâ. Torè, bhândhing bân santrè mangkèn. 2 taon, mon èkacaca mangkèn kadhâ bhârâng mohal. Kamma bâdâ santrè ngantos ghuruna dâlâ 2 taon. Mangkèn ta' osa 2 taon, 2 arè bhâi mangoca', ma' kadhâ coko-coko bân kèyaè. Lha kan ta' parcajâ nèka. Nèka 2 taon ghi' yakin bân sampè' bâdânna Sunan Kalijogo nèka katopan ombut. Rebbhâ nèka nalar. Bâdâ neng lem ona', neng lem ombut, è lem dhuri. Ollè 2 taon, dâ. Na'-kana' morèd mangkèn maso' ka sakola'an, kol 7 maso', 7.30 ghuruna ta' dâteng. Molè, ngoca' tadâ' ghuruna. Satengnga jhâm. Napa sè korang? Kaparcajâ'ânna korang. Kan mangkana ri'-bâri'ân para rabu sadhâjâ bâdâ ilmuwan dâri Fakultas Al-Azhar Kairo. Nèka mabâdâ penelitian tentang keislaman neng Indonesia. Ternyata di Madura nèka kualitas keislamannya lebih bagus ketimbang keislaman di daerah lain. Anapa? Orèng Madura nèka mon la ghuruna adhâbu bhâghus, ghuruna ampon ngoca', langsung parcajâ, ta' osa rus-urusan. Kan mon tanya'aghi dalil tahlilan ta' tao. Dalil sabellâsân ta' tao. Dalil molodhân ta' tao. Anapa? Karna molaè lambâ' bilâ ghuruna morok, langsung ètoro', ta' osa ngurus dalil. Nèka Madura. Mon sè ghi' nyata'an dalil karo bânnè rèng Madura karo. Lèngghi. Rèng Madura nèka penelitian nèka. Arè bâcocong, bhâghus ra, langsung mantep. Ta' bâdâ ghi' atanya bâdâ dalil lagi, ta' osa. Ta' osa. Karna mon ghi' atanya dalil berarti ta' mantep. Ghulâ ri'-bâri' dâ'-kandâ'ân bân para peziarah neng è Bhuju' Tampang. Nèka rutin, yâ, pon bân taon ka Bhuju' Tampang. Rahasiana dâ' remma mantep. Dâ' remma tandhâna orèng korang mantep, nèka can peziarah nèka kadhâng. Marè dâri Bhuju' Tampar, pas dâ' tèmor, entar ka Astadeggi. Nèka mangkat dâ' tèmor, ta' osa rus-urusan. Mon ghi' nya'-tanya'an, jhâu Astadeggi ghi. Mon ghi' atanya jhâu ta' jhâu, ta' mantep nèka. Berarti arapa mon jhâu? Berarti kan lesso. Mon ghi' aghurunggung polana jhâu, berarti ta' mantep. Tuh, lambâ' sanèka. Cong, yâ ayat kursi bâca, Cong. Molè ta' osa rus-urusan. Èbâca bârâmpa kalè padâ, kol bârâmpa padâ. Yakin langsung. Mangkèn, yâ, ayat kursi bâca. Yâ usul, usul mangkèn apa? Èbâca bârâmpa kalè nèka? Oh, palèng bhâghus, yâ, mon bisa bân sampè' 1000, Cong. La rèpot dhibi', pon. Sakalèyan ta' mandhi kodhu 1000 sè mandhiyâ. Mangkèn ghâllu makè, sè 1000 nèka bâca kol bârâmpa nèka? Sèyang napa malem nèka? Palèng bhâghus kabudi tengnga malem, Cong. La bhurung sè tèdungnga jhâlân. Anè sè dhâbu Ghustè Rasulullah, "Innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim." Ommat-ommat lambâ' rè sè kennyeng ancor dihancurkan bân Allah karna sul-usulna bânnya' ghâllu, tèngè jâwâb ghun ta' noro' ta' alako. Usul kabbhi bâdâ. Coba tèng bâdâ rapat ta' usul kabbhi bâdâ bu-nyerbu. Toron tèngè rus-urus, sè usul malolo karo ta' alako karo. Ta' mantep. Ta' parcajâ. Nèka rahasiana orèng kona. Panjhennengngan adhek ka dâjâ, dân ghulâ adhek ka lao', para rabu sadhâjâ. Dân ghulâ molaè toju' korsa nèka adhek ka lao', dân ghulâ. Bis pariwisata sè dâ' bârâ' dâ' tèmor, dân ghulâ mètong molaè ghellâ' lebbi 10. Lebbi 10. Kassa' bis pariwisata ziarah Wali Songo toron ka Madhurâ. Dâ' rokat, bhuju'. Ka Bhângkalan, ka Toampar, terros dâ' tèmor, kadhâng nyèpper ka Pacanan, terros ka Astatèngghi, mor-tèmor ka Sayyid Yusuf. Maksodda dâ' remma? Ribuan orang sè nompa' bis wisata sèyang malem, sè èkèntarè orèng matè karèn adâ', mon sè matè mangkèn ta' èkèntarè. Bâdâ bhuju' neng Keppo bâdâ la mangkèn. Adâ'. Ma' dhâddhi sè matè, sè odi' ghun èlèbâdhi. Kala ta' kala? Ternyata orang-orang terdahulu sè ta' kennal ka kipas, ta' kennal ka sepeda metik, ta' kennal ka AC, ta' kennal ka HP. Tapè ternyata orèng-orèng lambâ' mampu mencapai kabhâghusân sè ta' bisa ètèndhâ bân orèng samangkèn. Aro, ta' bis malolo dâ' bârâ' karo. Rowa. Bârâmpa èbu rowa. Bisa. Patanya'aghi, teng dhi ka'emma, ko'? Teng dhi rèng matè. Bilâ sè matè? Lambâ'. Lho, ma' bisa rèng lambâ' nèka sè matè lambâ' nèka ma' polè ghi' odi', matè ghi' èkèntarè orèng. Matè èkèntarè orèng. Ghi' molja makè la matè. Mangkèn ma' dhâddhi matè. Cè' dâ' bârâ' ghi' odi' la ta' èangghep apa, èangghep kas-rakas. Kala ta' kala? Kala. Keyakinan al-jazbu, kamantebbhânna atè. Kan mangkana panjhennengngan ngajhi, pamantep, payakin, napa sè èburukkaghi ru-ghuru, payakin jhâ' nèka bhendher, mon ètoro' mesthè salamet. Keyakinan. Tung, parcajâ ka ghuru. Nomer duwâ', kaparcajâ'ânna orèng binè' ka sè lakè'. Èdingngaghi, Bu'. Can bu'-kembu' ma' katemmer rèya rè, Pak. Orèng lakè' dâlem rumah tangga nèka, para rabu sadhâjâ, dhâbuna Allah, "Qawwamuna 'alan nisa'," pemimpin rumah tangga. Berarti orèng binè' kodhu atoro' ka orèng lakè', sapanjang sè lakè' ajhâlân neng jhâlân sè bhendher mongghu Allah, bhendher mongghu hokomma Allah. È zaman Ghustè Rasulullah, bâdâ sahabat èpakona perrang bi' Ghustè Rasulullah. Sè mangkadhâ perrang, karna perrang lambâ' è zaman Ghustè Rasul nèka abit, sampè' bâdâ perkawinan yang berlaku è zaman Ghustè Rasul èkoca' kawin mut'ah. Sè èkoca' kawin mut'ah nèka kawin kontrak selama keperluan, cè' la bârâmpa arè, cè' la bârâmpa bulân. Nèka berlaku coma è zaman Ghustè Rasul. Nèka sahabat sè aperranga amit ka sè binè', "Lè', èngghi, Ka' Mas. Engko' bân Ghustè Rasulullah èpakona perrang. Mon sèngko' ta' dâteng perrang, bân jhâ' jhâlânan, toghuwi tang roma rè." Èngghi, mangkat sè lakè'. Ollè tello arè sè lakè' aperrang ta' dâteng, sè binè' è budi sosolan embu'en ghering sanget. "Assalamualaikum, Bu, apa?" Ummèn panjhennengngan songkan, parah, kritis. Mon terro jâwâb, aku kodhu palèman. Perrang rèng binè'. Ta' molè tang embu' dhibi' sè ghering. Molè bân tang lakè' èpessen soro jhâ' jhâlânan. Akhèrra ngoca' rèng binè' ka sè nyosol nèka, "Kabâlâ, yâ, saporana bhâi ka tang tan-tarètan bân tatangghâ, tamaso' ka tang embu'. Mon ghi' nyambhung pèkkèranna tang embu', sapora'aghi sèngko'. Engko' ta' bisa molè, bânnè kèng ta' ngarghâi ka tang embu', bânnè kèng ta' aromasa jhâ' embu' sakè'. Tapè tang lakè ghi' ta' dâteng dhi perrang, sementara sè mangkadhâ perrang messen soro jhâ' onduran dhi tang roma." Abâli sè nyosol nèka, kabâlâ. Èkabâlâ rèng compo'na ghurunggung kabbhi. Buh, sossa para lakè. Jhâ' embu'en para' tompessa ghi' ta' endâ' molè. Sosol polè, èsosol polè. Èsosol polè, pagghun ta' endâ' molè. Akhèr ka ta' endâ' molè, ta' tarèma sè nyosol, nyabis ka Ghustè Rasulullah. "Ghustè, ya Rasul, è ka'dissa' bâdâ nè'-binè' embu'en pon ghering sanget kritis, èsoro molè ta' endâ' molè. Alasna ghun polana bân sè lakè', sè lakè' aperrang, sementara sampè' samangkèn ta' dâteng messen soro jhâ' jhâlânan." Dâremma dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Kabâlâ ka rèng binè' jârèya, 'Ati'i zaujaki,' toro' parèntana sè lakè'." Bhender ta' bhender? Bhender Kanjeng Nabi. Berarti bân Kanjeng Nabi bhenderraghi rèng binè' nèka. Burung sè arasanan jhubâ' sè bu-nyarbu karo jâ' bân Kanjeng Nabi bhenderraghi. Tèng abit bânnè ghun ghering sanget, tapè embu'en matè. Sosol polè. "Assalamualaikum, Bu Nyè." Sosolan terakhir. Mon tolos ta' endâ' molè, ta' kèra mèlo. Matè bânnè ghun ghering. Perrang, dâ' remma rè sè molèya. Tang lakè ghi' ta' dâteng. Pagghun jawabbhâ, "Dhu, dinah iyâ saporana bhâi. Engko' bânnè kèng, ko' kèng cè' enga'an ka pessenna tang lakè. Jhâ' jhâlânan sampè' dâteng." Mator polè ka Ghustè Rasulullah. Sampè' matè Kanjeng Nabi. Mon dhi' bâ'na ghun sosol ghering mangkèn matè, pagghun ta' endâ' molè. Kadhi napa nèka hokomma rèng binè'? Pagghun dhâbuna Ghustè Rasulullah kabâlâ ka rèng binè' jârèya, "Ati'i zaujaki, toro' parèntana sè lakè." Pagghun bhendher. Akhèrra ollè bârâmpa arè dhi matèna embu'. Sè lakè dâteng. Karna rèng binè' nèka tao jhâ' sè lakè dâteng perrang, mastè dâteng lesso, dâteng jlimet, dâteng ruwet, dâteng sompek. Maka rèng binè' sè bhâghus ta' maddhângaghi jhâ' abâ'na kasossa'an karna kapatèyan embu'. Neng-enneng è adâ'na labâng, sambi sem-mèsem karna sè lakè dâteng. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairun nisa man tasurru idza nudzirat." Saghus-bhâghussa rèng binè', orèng binè' sè salalu majembhâr ka sè lakè, mon bân sè lakè èabâs. Bânnè aghellâ', majembhâr. Mon sè nyabâ aghellâ', èabâs aghellâ' ka'rowa bânnè bhâghus kèng kasorobhân ka'rowa. Nèka majembhâr, ta' maddhângaghi sossa. Bâdâ kadhâng rèng binè' nèka mon sossa, èpadâpa' ka sè lakè, dhing bhunga ta' èkabâlâ. Nèka bhunten. Tang lakè tang perrang, rè. Jhâ' bâ-tambâi sossa, bâ-tambâi lesso. Dâteng sè lakè pon istirahat, marè aèr-dhâ'âr, kabâlâ bân rèng binè' ka sè lakè. "Ka', ghulâ nyatana andi' kasossa'an." "Apa, Lè'?" "Dân ghulâ orèng seppo binè' meninggal." "Bâ, bâ'na ma' ta' molè?" "Ghi dân ghulâ èsosol pan-bârâmpan kalè, Ka', kèng dân ghulâ ta' bisa palèman karna dân ghulâ dhing la palèmanna. Dân ghulâ enga' ka pessenna panjhennengngan." Takerjhât sè lakè. Sè lakè takerjhât sampè' nangès, sè lakè nangès bân sè binè' èlajâni nangès. Akhèrra lakè binè' nangès mator tatangghân ka Kanjeng Nabi, "Ghustè, ternyata orèng lakè binè' sè ghârâ-ghârâ sè lakè messen, sè binè' ta' molè embu'en matè, mangkèn kasta sabulun kolè', mangkèn nangès ta' ghellem ambu." Kanjeng Nabi padhâbu, "Kabâlâ ka rèng lakè binè' jârèya. Soro ambu nangès. Rèng towa binèna sè matè rowa dhusana èsapora kabbhi bân Allah. Barokana andi' ana' binè' tundhu' ka sè lakè." Pojhur ta' pojhur? Pojhur. Aghun polana ta' molè sè binè' nèka, ternyata makè ta' tahlil, ta' kèrèm ka Fatihah ka embu'en. Dhusana embu'en bi' Pangèran èsapora, ta' pamandhiyân bân sè tahlil jâ. Sè tahlil ta' temmo jâ katarèma polè, mon tahlilan satèya kabudin maèn HP kabbhi rowa. Nèka dhâri mantep. Kan mangkana rèng binè' nèka kodhu atoro' ka sè lakè, tapè bâdâ kabiyasa'an nèka sè kalèro, Pak Ustaz, ya. Tuntunan Ghustè Kanjeng Nabi, orèng lakè binè' nèka kodhu saling menghormati. Kadhâng sè binè' sè soro ngormat ka sè lakè, tapè sè lakè kadhâng sanang-bennang ka sè nèka konsep yang salah. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Ta' amolja'aghi ka orèng binè' kajhâbhâ orèng lakè' molja, bân ta' menghina ka orèng binè' kajhâbhâ orèng lakè' hina. Artèna dârâjhâddhâ orèng lakè' tergantung ka sikabbhâ orèng lakè' ka sè binè'. Berarti orèng lakè' binè' nèka kodhu saling menghormati. Kèng ghun cara ngormadhâ rèng lakè' bân rèng binè' bâdâ kennengnganna. Padâ so santrè ka ghuru. Sè kamma sè kodhu ngormat? Padâ. Santrè ngormat ka ghuru, ghuru ngormat ka santrè. Coma cara ngormadhâ ta' padâ, tergantung can kennengnganna. Iyâ, nyaman rèng lakè' nèka pamimpin, rèng binè' orang yang dipimpin, cara ngormat padâ kodhu ngormat. Coma teknis cara ngormat ta' padâ. Bâdâ kabiyasa'anna rèng konah sè mangkèn molaè èlang. Napa? Orèng lakè binè abhâsa alos. Nèka tadâ' mangkèn. Mala parèbhâsan alos bânnya' patadâ'. Napa bhâsa alos rèng lakè' ka rèng binè'? Panjhennengngan, Ka' Mas, ajunan, Ka' Mas. Abhâsa alos, ternyata bhâsa alos nèka, para rabu sadhâjâ, bânnè sekedar hiasan ucapan dan hiasan lisan, tapè parèbhâsan alos nèka mampu kaangghuy nyengket dâri bhâsa-bhâsa jhubâ'. Buktèyaghi torè. Mon bâdâ orèng lakè binè abhâsa alos, ta' kèra pèsowan, ta'? Ta' kèra ngoca' mosèng ka sè lakè'. Ta' kèra ngoca' patè' ka sè lakè'. Abhâsaghi mon rèng lakè binè atokar, ta' rèng ta' abhâsa. Ta' abhâsa. Anapa? Karna bhâsa alos ta' cocok èangghuy èatokar. Mesthè ta' abhâsa. Dhâddhi mon ta' abhâsa, berarti bâdâ peluang kaangghuy Abâ bhântè kabhurâ rèng lambâ' dhiyâ. Bhâsa. Ta' bisa bhâsa sè lakè' ka sè binè', sè binè' bhâsa ka sè lakè'. Ta' bisa sè alos, pokokna parèbhâsan bhâghus. Yâ, pon neng kaidah, "As-siyasa ahammu minal madah." Kadhângkala teknis lebbi parlo ètèmbhâng èssè. Èssèna bhâghus, kèng teknissa ta' bhâghus. Malarat sè katarèma. An bâdâ kejadian. Bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân. Istiqomah na'-kana' dhât-ngodâdhân nèka entar ka masjid berjamaah, dâteng dâri masjid langsung nyèpper ka kafe. Dhâddhi duwâ'. Bilâ malem nèka duwâ'. Dhâddhi mon tadâ' è masjid bâdâ è kafe, tadâ' è kafe bâdâ è masjid. Karna tiap malem mesti duwâ' nèka. Berjamaah ka masjid, marè dâri masjid ka kafe. È sèttong bâkto, na'-kana' nèka ongghâ ka masjid berjamaah. Neng è kaca masjid bâdâ rambu-rambu, saat sholat berjamaah berlangsung, HP dinonaktifkan. Bâdâ tadâ'? Ha. Maso' na'-kana' nèka. HP-na kaloppaè ta' èpatè'è. Teppan sholat berjamaah, amonyè, awang-karawang. Dhing toron kèntarè bân ta' mèra. Adâ' èpèsoè kabbhi bâdâ bân ta' mèra. Ta' ngabâs, ta' mella' matana katolèsan bân. Aganggu bân ka rèng berjamaah. Ambuwi ghun satèya. Jhâ' bâli polè, Cong. Molaè tapegghâ. Dâteng dâri masjid kèng molaè tapegghâ. Anapa? Èghi-ghi. Ollè bârâmpa arè maso' ka kafe, ngennèng adhumpak gelas, bellâ gelas. Karna gellassa bellâ, attèna nabuy gellas bellâ, pangoca' patugassa. "Hati-hati, Mas." Ta' ghighir, mala ghun ngoca' hati-hati, èllap sè becca, èghântè'è gellas anyar, mènomma èghântè'è mènoman sè anyar. Lè'-molèna pèkkèr, ma' nyamanan neng kafe bân masjid. Dhi-budhina pas ta' ka masjid polè, pas tonggu kafe malolo. Anapa? Bânnè sakèng ta' tao jhâ' masjid bhâghus, kèng praktek dan pelayanannya korang bhâghus. Nè bânnya' orèng kadhâng arapa arèya, izzul Islam wal muslimin, tapè mon ca'-ngoca'è orèng, sèra sè atoro'. Metode. La coba bu-kembuk lè'-alè' nèka. Sè lakè' tana'aghi. Ta' andi' bherrâs sè bhâghus, tana' sè jhâghung salè sabbhâng. La berri' kodhukdhuk. Jhuko'en maronggi. Apa? Ghângan ngan maronggi jhuko' dhukdhuk. Nasèna sè sabbhâng, salè jhâghung. Bâdâ tompèn ro'-noro' sakonè'. Dhing la massa', ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Ngèrèng ka, Mas, sè adhâ'ârâ. Malè lekkas seggher panjhennengngan sè alakowa." Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Makè kodhukdhuk maronggi bân sè sabbhâng, nyaman. Ana penyajiannya bhâghus. Ngèrèng sè adhâ'ârâ ka, Mas. Massa' ampon sè sabbhâng bân maronggi. Sèttongnga ghâbâyaghi nasè' sè palèng komel. Ghânganna ghâbâyaghi ghuli tompang kokot. Wah, ghi' bâdâ satèna. Dhing la massa' pas ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Dhuk-bâdhuk, lekkas bârdhâ tabut." Torè, nyamanan sè kamma? Nyamanan sè sabbhâng napa sè potè? Mon ngoca' sè potè, kèng ta' bârâs sampèyan. Pelayanan nèka parlo. Parlo kan mangkana andi' binè nèka tao sarat din. Kor bhâghus tèngkana. Ta' raddhin sala celleng yabâs ta' patè lebur, tapè tèngkana bhâghus, pacacan bhâghus, sopan santun. Sennengnga polong. Makè la raddhin adâ' padâ salèbârrâ Dhisa tadâ' padâ sakapa, palèng raddhinna orèng. Kèng bâdâ bânta ghâng-nyaragâng malolo ta' toman alos. Sapa sè ngapolo, Ka'? Yâ polè sala la jhubâ' paghi' ghâng-nyaragâng, bân abâ-tamba jârèya nyamana, Ka'. Kepercayaan ka orèng lakè'. Terakhir, para bu sadhâjâ, kepercayaan ana' ka rèng towa. Ta' rang-korang rèng towa nèka mimpin bhâghus ka ana', ta' rang-korang rèng towa aberri' arahan bhâghus ka ana'. Tapè ketika ana' pon ta' parcajâ ka konsep bhâghussa rèng towa, semuanya akan sia-sia. Kan nèka yang ditanam mangkèn. Lambâ' ghulâ ghi' kana', para bu sadhâjâ, mangkèn dhingèn ghi' ètèlètè karè sakonè'. Neng pangadilan aghâma Mekkasân nèka, para bu sadhâjâ, neng Madhurâ nèka bâdâ empa' kabupaten, bâdâ Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep. Ternyata di pengadilan agama, angka perceraian tertinggi di Madura, Pamekasan. Berarti Mekkasân ranking 1, bânnya'an rèng atellak. Mala neng statistik nèka èdhâbuwâghi, sataon ta' korang dhi 1.500 perceraian. Kan bânnya'. Berarti bânnya' tèng sataon rèng raddhâ nèka. Lha, sampon diteliti, Pak, mesti, ya. Nèka. Mungkin panjhennengngan ta' ngaghâli. Survei di lapangan. Anapa ma' mangkèn sajân meningkat kasus-kasus rumah tangga nèka? Karna orèng lakè binè mangkèn nèka kabânnya'an ollèna dhibi'. Sepintas panjhennengngan pèkkèr. Andi' tatangghâ akabin. Ollè 2 bulân salbut. Mangoca', "Ma' ghi' salbut jhâ' la ollèna dhibi'." Bâdâ tadâ'? Ternyata sampon diteliti, justru sè kenceng salbut sè ollèna, anapa? Barokana tadâ'. Lambâ' kadhâng sè lakè' ka sè binè', calon lakè, calon binè, ta' kennal. Kèng ghun karna abâ' atoro' rèng towa bân ghuru. Bhâghus, anapa? Mènè' rèng towa bân ghuru. Oh, ana'na bâdâ è pondhuk, è budi pakabin bân rèng towa. Paèka bâdhi molè pakabân lè marè pakabin, Bhing. Atoro'. Atoron abâ' nèka barokana rèng towa bân ghuru. Arè parsetujuânna ghuruna, arè petunjuk ghuruna, Bhing. Mangkèn pas pakadhân nèka pas ngoca', "Bânnè zaman Siti Nurbaya." Kan mangkèn rèng nyarè jhudhu, rèng nyarè, tadâ' ustad ghâr-langghâr sè mon lambâ' dhâddhi pangadâ', mangkèn ta' èangghuy, pon. Ta' èangghuy. Adâ' pangadâ'ân mangkèn dur-nyalodur dhibi'. Akibatna nèka. Karna barokana ghârsang, maka cenderung bermasalah. Anapa? Tadâ' barokah, tadâ' barokana. Nah, kan mangkana para rabu sadhâjâ, kehidupan rumah tangga nèka mon terro bhâghussa, èstona bânnè ditentukan hal-hal material. Kan mangkana Kanjeng Nabi messen, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma." Berarti nilai-nilai barokah sè mampu kaangghuy menciptakan keluarga menjadi sakinatan wa mawaddatan wa. Kan mangkana torè sambi sarè. Sanajjân bâdâ istilah neng Madhurâ, mon andi' ana' la èpakampong, andi' ana' binè' la èpalakè, andi' ana' lakè' la èbinè'. Istilah noro' paton orèng, dalam artian aro'-toro' ka rèng towa bân ka ghuruna. Ghuruna bân rèng towana jhâ' sampè' buwâng. Ghân ka'emma abâ' mon ghi' bisa'a nyarè jhâlân kaangghuy ngollè barokah. Barokah sè palèng semma' jhâlânna, barokah sè èpalèbât rèng towa bân. Terakhir, para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ messen, mangkèn bulân Rejjeb, sakejjhâ' aghi' bulân Sya'ban, sakejjhâ' aghi' bulân Ramadhan, dhâbuna Ghustè Rasulullah, termasuk bâkto istijabah. Torè pabânnya' adu'a, pabânnya' riyadhah, bân ghuna'aghi omor sè bâdâ nèka kaangghuy mabânnya' atobhât. Dâ' remma carana atobhât, jhâ' patè ta'-santa' anilai orèng, anilai orèng ghâmpangan so anilai abâ'. Anapa? Karna anilai orèng ghun cokop ngabâs. Panjhennengngan ngabâs dhân ghulâ, kan langsung paddhâng. Dhân ghulâ bâ' kan langsung paddhâng. Langsung ghâmpang nèla. Kèng mon sè ngatalèya ka abâ' dhibi', usa ngabâs neng lem kamar è adâ'na kaca. Mon ta' ngabâs kaca, ta' paddhâng ka abâ'. Orèng èro-aro, ma' songko'en mèrèng, padahal dinna' bân pangancènganna sangsèt. Onèng nèka, santa' ghâllu anèlaè orèng, dâlâ kaloppaè ka abâ' nèka bahaya. Mon andi' tatangghâ, andi' masalah, jhâ' ta' santa' akomentar, karna masalah nèka sabâ'ân dhi Pangèran. Orèng odi' tadâ' orèng odi' sè terro andi' masalah. Orèng odi' terro ontong kabbhi, terro bhâghus kabbhi, terro nyaman kabbhi, terro akor kabbhi, terro salamet makè andi' masalah, sabâ'ân dhi Allah. Kadhâng teguran, kadhâng ujian, kadhâng bhâbhurughân. Kadhâng orèng nèka mon tatangghâ andi' masalah, akomentar awas-kerwas, dhing marèka bân dhibi' pas makettek ta' sa-kasa. Jhâ' ta' santa'. Sabbhânna sè osom orèng adhingghâl omor. Jhâ' bânnya' orèng mangkat dhi compo'na ras-bârâs, temmo molè adhingghâl omor. Karna ta' aromasa è budi jhâ' kapatè'anna. Lèman janaza, takerjhât, nangès kabbhi. Jhâ' mangkat ras-bârâs, temmo molè matè. Tarètan nangès, binèna nangès, ana' nangès. Tamoyya sè nyapot sè ta'ziyah ngoca', "La, Cong, jhâ' nangès. Orèng ghi' matèya kabbhi, engko' sobâ'ân padâ matèya. Mon ghun matè ta' osa nangès, ta' osa tangèsè." Can sè nyapot. Ma' teggherran apa? Ta' kapatèyan dhi. Ebbu mon ngoca' ka orèng pènter, "Pasabbhâr, pasabbhâr, orèng ghi' matè kabbhi." Abba, ollè samènggu kapatèyan dhibi', pas nyongko ta' jâgâ sakalè. Jhâ' ca'-kacca', Ghulâ ècarètaè Pa' Tejo nèka sabbhânna è compo'. Nèka kan biyasa matoron janaza ka kobhurân. Acarèta, yâ, orèng matè kènto cem-macem, Kèyaè. Kadhâng ta' ètemmo kabâdâ'ânna amalla cocokaghi, ta' cocok bân kabâdâ'ân. Èangghep orèng jhubâ' ternyata ro'om, èangghep orèng bhâghus kadhâng ternyata bâu. Berarti nilai manossa kadhâng ta' cocok ka panilaianna Allah. Jhâ' ta' santa' nilai orèng. Mon ta' cocok ka panilaianna Pangèran, ghun karè dhusana. Karè dhusana. Ghulâ li-bâliyân dhing ètelpon tatangghâ nga-tengnga malem, bâr wis. Ghulâ ngoca' ka tatangghâ, "Mon èkaparlo urusan kifayah, ma' polè ghi' bâri'. Kabudi kol 12 malem, telpon." Èngghi ghulâ. Ètelpon, ghulâ takerjhât, dhing bâdâ tatangghâ nèka ta' paddhâng bhâghussa. Ternyata matè malem Jum'at, so arè Jum'at. Takerjhât, anapa? Abâ' aromasa sala ka Pangèran. Mon sè adhingghâl omor nèka tongghâlla sabbhânna Kè Hamid Tabata. Nyè Tabata, kan Jum'at, sèdhâ Jum'at. Tako' ta' kasambu' mon la kala orèng bhâghus, paddhâng bhâghus sè matè malem Jum'at, so arè Jum'at. Nèka mon orèng paddhâng bungkaladhât, paddhâng ambung, kotor, keddhâ' can manossa. Ternyata bi' Pangèran matèna malem Jum'at, so arè Jum'at. Kana bâ' santa' ghâllu nilai jhubâ'. Napa kalebbiyanna? Dhâbuna Ghustè Rasulullah neng hadis sahih, "Man mata yaumal jum'ah aw lailataha, umina min adzabil qabri wa fitnatihi." Sapa-sapa orèng sè matè neng malem Jum'at otabâ arè Jum'addhâ, maka orèng jârèya èsalamettaghi dâri sèksa kobhur bân fitna kobhur. Berarti orèng nèka kodhu andi' kalebbiyan bâdâ amal ibadah sè èkatarèma mongghu Allah. Terjhât ghulâ. Nèka ta' nèka ghâbây, panjhennengngan pas terro matè malem Jum'at. Ah, Kemmis lem-malem en-maènan ka tang-ghântangan, yâ, loro. Oh, lem Jum'at satèya, wa. Abbâ, èghâlâlâs sopis pas ghâ'-ghâ'ân, ah, matè Ahad lem-malem neng masakè'. Ta' bisa èkaghâbây. Nah, kan mangkana manossa nèka pèssèna Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jâgâ bân dhibi'. Mon kodhu ajâgâ orèng, ahlikum. Ahli nèka tafsir ulama, minal azwaji wal aulad. Binèna so ana'. Jâgâ abâ', jâgâ kalowarga, jâgâ ana'. Anapa ma' kodhu jâgâ binè so ana'? Karna binè so ana' tangghungnga abâ'. Moghâ-moghâ karna omor abâ' èberkadhâ bân Ghustè Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ومزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال كريمك وسلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجي وتقضي بها الحاجات وتبلغنا بها أقصى الغايات بالخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا افتح بيننا يا الله وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح يا الله من بإصلاحه الإسلام والمسلمين، وأهلك يا الله من بإهلاكه صلح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا، وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما، واجعلنا يا الله ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واهدنا يا الله وإياهم صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة.